Ces peb mus no puag saud na. Thaij tas mas. Zoo nkauj thiab siab tiag tiag, sab sab li os. Sab tiag tiag. Siab mus no na. Nplaig hlev lawm peb. Qhov peb sab peb pais peb tus no thiab. Koj mas sab thiab lawm tiag. Sab kawg ib tug me me aiv no. You okay? You okay? No? No no li na. Ces peb los txog no ces peb yuav saib view puag tim no. Cov nplooj ntoo tim no ces daj tsuj tsuj xwb na yom. Ntawm no ces ib txhia twb zeeg tag lawm yom, ho tshuav ib txhia zeeg daj daj liab liab. Sab kawg. Cub los ze na, nplooj ntoo daj tsuj tsuj xwb. Too siab siab tas zog li. Sab sab kawg li tsam no. Tuaj txog no sab sab kawg. Peb nce puag hauv no tuaj. Peb nce puag hauv no tuaj na. Tsam no peb yuav mus toj tsam no, ok. Sab kawg. Thaij duab los? Ok. Sab, xyov yuav cas thiaj mus txog saud. Sab dhau peb. Qhov ntawd nce no ces peb rov qab mus qhov ntawd no. Me muam, koj daim ntawv poob lawm. Peb mus no tas. Thaij rau tau saib na. Siab thiab zoo nkauj tiag tiag. Lub pob zeb no mas siab heev li. Pob zeb no zoo nkauj tiag tiag na. Xyov lawv muab tej tswv yim qhov twg los kho. Tej no zoo nkauj tag npaum li. Zoo nkauj tiag tiag na. Peb tuaj puag nram no tuaj na. Peb tuaj puag nram no tuaj ces peb hlab peb hauv no tuaj tso saib tim no na. Siab npaum li no na. Peb mus sau ntawd tso pab. Mus sau na. Tsis sau los? Nej twb tias tsis sau ces twb tsis sau. Ua, qhov no tseem nkag thiab los? Oh my God. It's okay. Tshab mas. You okay, Daddy? Okay. You okay? No? Oh. You okay? Kuj ntswg kuj muag hlauv li tsam no. No los no, txias los txias. Peb mas muaj siab thiab xav tuaj nce txoob ntxig ua si kawg nkaus li na. Peb thiaj li tuaj txog tej no. Siab li siab hos. Wow, tsis yog dog dig li na, xib. Siab tiag tiag li na los mas. Ua tsis haib tag npaum li no lawm, thaij video peb saib tso. Tus no sab heev, tus no twb yuav vau no li. Yuav ua cas li, ib chim ci vau thiab peb yuav laib ev rov qab no hauv. Hi, say hi. Ob tug niam txiv, ib teg peb mus tom lub sab qhov tsua tod yom. Cov no daddy sab, yog cov nws xav tes na. Sorry na, kuv tuav kaub nws ces kuv tsis tau tab pab koj. Nws daddy ib leeg nqa nws nce toj xwb mas nws daddy nplej hlaiv, hlaiv npliag los. Haib tas, siab tiag tiag. Sorry na, tsis muaj tus, tsis nqa tus pas thiaj dua tag yom. Yuav cas thiaj mus txog puag saud. Yuav cas thiaj mus nto saud pob zeb saud no na. Ub, sab heev os. Sab dhau, tuaj tsis txog. Twb tsis vawj ne, vawj. Tsis dog dig, tsis tau nto thiab lawm. Maj mam mus lawm. Peb nce mus saum no, nrad lawv tias nce mus saum ntuj, nce mus saum ceeb tsheej lawm. Ces ceeb tsheej lawm. Ces mus qhov no lawm. Mus qhov no txog saum no ces qhov pom pom kev ces sab laug saud ces saum tus chij lawm. Ces peb mus thov ntaub thov ntawv ces peb yuav mus ua neeg tshiab, seb puas txawj plhis no tom ob. Xoom khuam peb mus thov ntaub thov ntawv nyob saum ceeb tsheej kawg nkaus li lawm.